Kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi, met wa, khua mơduôn, adơi mơ̆n ƀôn sang. Hăng drơi jan suaih pral. Tơlơi mơthưr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi yua kơ anŭn. Anai Yuan lĕ kơ anăk čreh ƀe ta ñu lĕ. Anăk čreh ƀe ta lĕ. Ngu yot ñu lĕ. Yuan ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ Yuan trŭn mơnơ̆ng kơ lĕ brơi kơ ƀôn sang ta thâo. Kơ plơi pla ta ƀuh. Ƀuh rơđah. Ih thâo mơ̆ ih lĕ Yuan nao ƀơi lŏn ala ta mơ̆ lĕ, yam trương tañ Yuan. Ih thâo mơ̆ ih lŏng ih kuet hơi nao ƀơi lŏn ala ta. Anai ñu ngă. Ih lŏng ih kuet hơi trŭn nao ƀơi lŏn ala ta anai ĕp. Abih lĕ ñu sĭ nao kơyâo pơtâo ta. Lŏn čuah ta. Ĕp ñu thu ƀôn sang ta. Anai ñu blơi lŏn ta ƀôn 12 hộ ih thâo mơ̆ ih lŏng blơi. Thu ƀôn sang ta sa čô mơnuih ñu thu mă pul dih, 5 triệu, 6 triệu, 3 triệu. Ih ƀuh, ih lŏng hăng ih kuet anai ayŏng adơi ƀôn sang. Abih biă lĕ sa lŏng ih kuet ôh. Wơ̆t ih Tư, wơ̆t ih Hùng, wơ̆t ih Lư. Ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ Yuan trŏng trŏng anŭn. Hrip drah ƀôn sang ta, hrip plơi pla ƀôn lŏn ala ta. Abih mơ̆n anŭn tơlơi yôm, tơlơi anŭn anŏ hiam hiam ƀơi lŏn ala ta ñu mă abih ñu sĭ, ñu suôt kơ čar ala dih. Ñu pia nao ƀơi čar arăng kăm kon dih. Ih ƀuh ƀôn anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Mơnuih ƀôn sang ta năng djuh năng ê, ngă hmam dê ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta ngă hmam dê anŭn plah pơm tơi đôč. Sĭ đơi ƀing Yuan ñu mơ̆. Sĭ ƀơ̆ng lơi tơnăn dơ̆ng. Anai kơ ƀôn sang ta. Kĕ hơpuai anŭn 2.500, 3.000, lĕ hơpuai krong hiam mơ̆n anŭn. Ê lĕ ñu hrŏm lĕ ñu bleh rai anai anŭn. Mơgi kơdih anŭn, ñu lĕ djă trŭn yơh mơgi kơdih. Hơpuai kơ thâo trŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŏ hơdip, anŏ trai tông mơ̆. Yuan ñu ngă anŭn yơh, ñu pơrai, pơdjai anăk plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai kâo mơtiah, kâo mơthưr, kâo lĕ đĭ. Lĕ đĭ čang kơ ƀôn sang ayŏng adơi ta thâo. Thâo anŭn tơlơi Yuan ngă kơ plơi pla anai ƀôn sang hrip drah ƀôn sang ta. Nao, yua ih ƀuh kâo lĕ brơi kơ lŏng ih kuet. Ƀôn sang ta jah hma ĕp ñu mă krư̆. Ñu mă phak. Trăm mấy, 200 dih, 140, 160 dih. Ih ƀuh yơh, mrâo mơ̆ boh sa, boh ƀôn. Rơma čô, năm čô. Boh să anŭn, đăm dŭm pluh, pluh boh ƀôn yơh ƀôn sang. Ƀăng ti dih, ñu thu. Anai lŏng blơi lŏn ta ƀôn 12 hộ anŭn. Ñu mă prăk ƀôn sang ta blơi lŏn anăm anai ñu dŏ, ih ƀuh yơh. Wơ̆t ih kuet ăt msĕ mơ̆n, wơ̆t ih đương ăt msĕ mơ̆n, wơ̆t ih teo ăt msĕ mơ̆n. Đơ ƀing ƀă krong pa anŭn, ƀing Yuan anŭn, ƀing mă ƀing, hơi ƀing lu ƀing Yuan kăm kon ih ƀuh yơh. Nao ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta ƀu hmâo anai ĕp thu lŏn, thu sang, thu pưk. Ƀuh trŭn Yuan trŭn ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Anai ƀôn sang ta đa đa anŭn tao yơh lĕ Yuan tao Yuan mơak yơh. Tơpin Yuan mă mơak. Mơak hĭ jang pô mă bruă kơ ñu đôč, ngă asâo kơ ñu đôč. Mơ̆ lĕ mă bruă kơ ñu anŭn, mơ̆ lĕ mơ̆ ƀai anŭn, ñu teo anai Jrai ta anŭn, lĕ kơ Jrai anŭn. Ñu pin ñu nao, ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu nao, ƀu rĕ ƀu ƀô̆ mơta ñu dơ̆ng ôh. Anŭn ngă mơgŏng ga kơ ñu hơi. Ngă pô mă anăk Jrai ƀe ta anŭn yơh. Năm găl pơala brơi kơ anăk ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh, pô ƀôn sang ta pin ta ƀuh. Lĕ ngă bruă prŏng yơh lĕ. Lĕ ngă bruă pơsă mơak yơh, Yuan thâo čang kơ ñu lĕ. Pin ƀôn sang čŭk čŏk dŏ hĕ, dŏ ur, dŏ krao lĕ. Tơlơi gleh tơnap, tơlơi Yuan ngă lĕ. Ih ƀuh yơh. Yơh mă mlei ƀŭk anŭn ih ƀuh yơh. Sĭ ih pum tao tơ čư̆ lông anŭn. Ñu lĕ kĕ brơi Yuan nao anŭn. Tui ñu mă wĕt anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai Yuan brơi brơi ñu, brơi sai brơi boh sang kơ ñu. Ñu hmâo sang. Pơ ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Đĭ lĕ dih ƀơi lŏn Yuan jrŏm jơl mô tŭ. Yuan čơkăn mă plơi pla tŭ. Ƀing lŏng kuet thu mă anăk plơi pla ƀôn sang, lĕ ngă čô tĕk gah năm găl brơi ƀôn sang. Gah năm găl brơi. Gah anai djru ƀơi anăk plơi. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi đĭ, mơ̆ kơ mơtiah đĭ. Mơ̆ mơi kơ yơh mơi kơ đaŏ Ơi Adai anŭn ngă ƀu hmâo kơ Yuan anŭn lĕ mơ̆ kơ pơrat, lĕ mơ̆ kơ khủng bố. Tơi mơ̆ tơm khủng bố, pin mă lŏn Yuan. Pin mă krư̆ Yuan. Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala mơ̆n. Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala lŏn hmai yơh. Lĕ mơi čai rai đoàn kết. Hơpin mơi anai yơh mă mlei, tơdah yơh mă mlei anai ngă čô tĕk. Hơpin mơi anai eo ñu, mơi ƀơi brơi čai rai đoàn kết hăng ñu. Ƀu hmâo ôh. Yuan, anai tơl sang, tơl pưk, tơl hma, tơl lŏn ala mơi, tơl anih anŏng mơi dŏ. Mơi tơ mơ̆ tơm tui duah Yuan ƀơi huyện, ƀơi xã, ƀơi tỉnh yơh. Ƀu thâo đôč ñu yơh. Mơ̆ ƀuh mơi Jrai mơi lĕ mơi nao phă roi. Ƀuh mơi anăk Jrai ƀe mơi nao ƀơi anŏ. Lŏn ala Hà Nội dih nao. Nao keo anăk plơi pla Yuan ñu hơi. Tơdah lĕ wơ̆t anăk Đêga ta ăt msĕ mơ̆n. Mơi kơ năng djuh năng ê đaŏ kơ Ơi Adai, mơ̆ huĭ pô kơ Ơi Adai. Mơnuih pô lŏn ala hơdip trŏn laih. Ƀu hmâo pô gai roi laih, ƀu hmâo pô čai rai ôh. Tơ mơ̆ tơm čai rai Yuan. Tơ mơ̆ tơm pĕ čai rai anăk Jrai kơ, anăk Jrai ƀe ta. Yuan trŭn pran čai rai ta. Brơi ta nač tơdang ta. Brơi ta krao amĭ ama ta. Brơi ta krao ayŏng adơi ta. Mă anăk plơi pla ta, anăk mơ̆n ta mơ̆n. Ngă công an xã kơ ñu hơi brơi ta krê ayŏng adơi ta nao pơ hmam dih. Tơdah nao pơ sang, nao pơ pă anih nao dŏ. Anai čuă ƀôn anai ƀôn adih lĕ anai tuyên truyền yơh lĕ. Anai chia rẽ đoàn kết phá rối an ninh yơh lĕ. Tui chia rẽ đoàn an ninh. Tui phá rối. Tơmơ̆ phá rối Yuan ôh. Tơmơ̆ ngă krư̆ Yuan ôh. Tơmơ̆ mă lŏn Yuan ôh. Tơmơ̆ nao dŏ Hà Nội Yuan ôh. Yuan mơ̆ng Hà Nội mơ̆ng Sài Gòn tơ trŭn lŏn ala ih djơ̆ ta. Phă lŏn ala kơ pơtao ta, čư̆ čhiăng ană mơnuih mơnam ta. Ih ƀing met wa khŏm duôn ta ƀing thâo kơđi tơlơi, ƀing thâo bruă. Ƀing pô djă anŏ djă lĕ ngă khua ƀôn, ƀing thâo pơtô hră pơhiăp Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Anai ñu dăp tơm hĭ anai tơ̆. Ñu ba nao ƀing lĕ mơ̆ thâo ngă mục sư Yuan git gai nao. Ih ƀuh ñu lĕ kơ mơi kơ. Đaŏ Phêrô ñu lĕ, đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ. Ƀu Yuan brơi đaŏ ngă mục sư anai, anai đaŏ ñu tơ ƀôn sang ah. Ih ƀuh yơh, brơi ngă mục sư. Brơi hơi ngă thâo pơtô, klĕ brơi sang jơnum. Yơh tring kơ anŭn ƀing đaŏ arăng brơi brơi phim, brơi brơi rơmô, kuai brơi ƀăng ê, brơi brơi mì tôm, ih ƀuh yơh, anŭn đaŏ ñu tơ ƀôn sang. Tơlơi đaŏ, anŭn arăng lĕ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kơ lĕ, tơmơ̆ brơi arăng apah hă. Tơlơi đaŏ ƀing kơ thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai, kơ ih lĕ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn đaŏ, tơmơ̆ ƀơ̆ng mì tôm mơ̆ kơ, tơmơ̆ arăng ƀơ̆k phim mơ̆ kơ. Tơ rai anai kah, Yuan lĕ brơi ngă mục sư. Krăp ayŏng adơi ta, krăp plơi pla ta, yơh tring kơ anŭn. Yơh tring kơ anŭn gah sang jơnum, ƀơ gah ƀôn du kơ anŭn ăn sĕ mơ̆. Kâo ƀuh gah lĕ ƀing đaŏ kơ klă. Ƀuh klă tơ. Anai arăng lĕ, klă arăng jing triu, klă jing bê. Anai ayŏng adơi ƀôn sang, hơi răng, hơi tŭk ĕp, lĕ kơtră. Ƀing jơnum, ƀing pơtô. Kâo ƀuh ñu plư kâo yơh. Ih ƀuh yơh brơi ngă mục sư, lĕ anŭn dŏ kơ čô, ih dưi ngă čô. Anŭn ta čang ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đaŏ Ơi Adai, ta huĭ pŭ kơ Ơi Adai, ta đaŏ Ơi Adai. Yua mơ̆ lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ ngă huĭ pŭ lĕ, brơi Yuan lĕ đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anŭn. Đaŏ lĕ anai kơ brơi ngă mục sư. Đaŏ huĭ kơ Yuan kơ anŭn. Đaŏ đuaĭ tui Yuan kơ anŭn. Tui mơ̆ lĕ đaŏ Ơi Adai, pŭ Ơi Adai tơ. Tơmơ̆. Anai yơh lĕ kơ mơi kơ, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Rŭ dơ̆ng kơ phát động, yơh eo ƀă plơi anŭn, tơm brơi tơm dih. Phát động mă điện thoại ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp nao ƀing anŏ, anŏ mă lư ƀing anŏ mă ju anai, yơh tơmơ̆ tơm ĕp phim thê, ih ƀuh yơh. Yơh phát động djŏp djŏp anai, djŏp anŏ, ƀu hmâo lĕ kơ pô hlơi, lĕ kơ mơi yơh. Đưm hlâo tơ lĕ kơ ai kơ gơ̆, ai kơ. Lĕ ai kơ gơ̆ Phêrô, phát động. Lưu vong. Anai dơ̆ng mơ̆ lĕ dơ̆ng, ai dơ̆ng. Lĕ kơ mơi kơ dơ̆ng yơh, lĕ kâo kơ dơ̆ng yơh, ih ƀuh yơh. Anŭn kơ lưu vong pin kơ mă lŏn ala Yuan. Yuan anŭn mŭt lŏn ala ta dih, pô, plô plai phi phi. Mă hmam dê ta čơkăn, mă pơdjai ană plơi pla ƀôn sang ta. Yơh pơtring kơ anŭn pơdjai mă lĕ kơ. Pơdjai mă oanh kơ. Pơdjai anŏ, anŏ adơi anŏ, anŏ mă yui kơ. Ih khua kơ, kơ nao ngă, lĕ čang ngă bác sĩ drơng ƀơi pơtŭk anŭn. Bác sĩ ƀiu anŭn tơm tlĕ anai jrao anai ngă lĕ. Tuh drah tơnŏ hlâo. Ƀuh Yuan ngă kơ ƀôn sang ngă kơ Jrai ƀe ta. Anai Jrai ƀe ta anŭn. Yuan ngă kơ ta, ƀu hmâo tơlơi ôh yơh pran jua, ƀu hmâo tơlơi ƀuh yơh ôh. Dŏ hmư̆ nanao Yuan mơ̆, dŏ đuaĭ tui nanao Yuan mơ̆. Dŏ ngă nanao asâo Yuan mơ̆. Arăng lĕ ta đaŏ mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn dŏ mŭt hĭ đing Yuan dơ̆ng mơ̆. Đa krư̆ 5 thun, 6 thun, 7 thun laih. Hmư̆ Yuan lĕ đaŏ anai brơi mục sư. Đa ƀai dơ̆ng, lui hĭ đaŏ anai, đaŏ lăm kuan dơ̆ng nao dih. Kơ ăt sem kơ. Mơ̆ tui ih pla sa trong, dia pla sa mač. Ih pla lĕ, kơ mơ̆n čơnăt hla lĕ rŭ ih dơ̆ng, pla dơ̆ng kuan. Anai kơ hmâo čơnăt hla, anai kơ hmâo mơnga, anai kơ hmâo ƀuh. Lĕ ăt sem mơ̆, ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ ta. Ta mơnuih pô lŏn ala đaŏ ta anŭn laih. Mơ̆ng sui lĕ ka hmâo Yuan trŭn ta anŭn. Hmư̆ hĭ Yuan plư anŭn yơh, lĕ hĭ ta anŭn yơh. Lĕ ta anŭn anai ngă lĕ krao ayŏng adơi sĭ ƀôn sang yơh. Arăng lĕ ngă mục sư, hmâo tơlơi khĭn, hmâo tơlơi song, hmâo tơlơi lĕ wĭt, tơlơi gêh gal. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai hmâo ta, đaŏ lĕ anŭn ngă mục sư lĕ ngă tiap krăp mơtam yơh. Mŭt kơ arăng eng krip mơtam yơh. Ngă tiap, mơ̆ hmâo lĕ lơi dơ̆ng ngă tiap. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Kơ lĕ tơlơi kơ rơngot kơ ƀôn sang yơh. Hmư̆ hing lĕ, brơi lĕ mă hră pơhiăp Ơi Adai kơ ƀiă brơi. Tiăm pran jua. Đaŏ anŭn yơh, pơdjai dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta, pơkĕ dơ̆ng ta. Ih ƀuh đaŏ, đưm đaŏ ră hlâo dih tơmơ̆ lĕ, đaŏ lĕ ƀing hlơi čang nao đaŏ anŭn kơ nao đaŏ, kơ nao jơnum. Tơ rai anai, đaŏ lĕ anai lĕ mơi brơi lĕ, lĕ anai lĕ ngă mục sư lĕ. Lĕ anai lĕ đaŏ lĕ anai arăng brơi mì tôm lĕ, arăng brơi phim, brơi rơmô lĕ. Ih ƀuh yơh đaŏ kơ mì tôm kơ anŭn, đaŏ kơ rơmô kơ anŭn, đaŏ kơ arăng jak eo kơ anŭn. Pô đưm đă ră hlâo kơ anŭn ƀôn krong tơlơi đaŏ anŭn. Ta čang thâo hluh mă ta pô čang ta nao. Ơi Adai kơ rŏm dih pran jua ta, ta nao, nao đaŏ. Ƀing kơ lu, ƀing kơ tơña. Wơ̆t ŏng čang kơ mdrŏng tơ kơ, ŏng čang kơ anŏ mô̆ tơ kơ ŏng rai. Wơ̆t ƀuh anŭn arăng jak eo tơ kơ. Anŭn kơ ƀuh arăng tơña tơlơi đaŏ đưm đă ră hlâo dih. Hĭ anai tơmơ̆ Yuan anai tiap tơm brơi. Hơblan anai, wơ̆t rơjuh anai. Ngă mục sư yơh. Yua tui kơ ƀuh yơh anai ri rai pơ kâo anai. Pô ƀing thâo lĕ, thâo mơ̆ yơh, ih lĕ pŭng ƀu čư̆, pŭng ƀu ê, ih lĕ, ƀu čuôn, ƀu hluh yơh. Tơm lĕ ngă mục sư. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hrơi pin kâo thâo yơh, hrơi krao, hrơi plư kâo. Ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo pơtĭn dơ̆ng yơh, kâo hmư̆ yơh. Kâo đaŏ mơ̆ng sui laih, kâo jơnum mơ̆ng sui laih. Kâo hmư̆ lĕ Yuan plư lĕ anai anŭn ôh. Ih ƀuh Yuan trŭn anai kâo brui wĭt dơ̆ng kơ lĕ. Yuan ngă kơ lŏn hmua ih djru ta ƀing ih lŏng ih kuet hơi. Ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀing ih teo, ƀing đơ̆ng ngă công an anai, ƀing ih tơng, ƀing ngă ƀơi xã, ƀơi huyện, ƀuh abih, kơ thâo abih, tơlơi plư plač ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Tơnah ƀuh ayŏng adơi kâo mơthưr kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo ƀuh. Yuan anai phă kơ mơtâo mă lŏn ala ta, sŭk čuah sĭ lŏn ala ta. Ih ƀuh Yuan ñu tui soh ta ngă hmam dê čăm piêng krư̆ kơđăl ta. Kơ anŭn kâo kŭm dah đĭ, kâo mơthưr đĭ. Kâo tơmô gai roi, tơmô lĕ kích động á, djơ̆ grot lĕ kâo anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh kơ Yuan ngă, kâo phaih đĭ brơi kơ ană plơi pla. Ih ƀuh lŏn sat ta anai ñu čang nao mă anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆ ƀuh kâo kŭm dah đĭ, kâo mơthưr đĭ. Ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo, pin hlơi nao sua lŏn ala, lŏn sat, lŏn anai dih. Tơ anai lŏn sat ƀu tŭ čang mă mơ̆, yơh win ngă, lŏn sat ƀu ê čang mă mơ̆ ih ƀuh. Hlơi ngă anŭn, Yuan anai nao anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ kŭm dah đĭ mơ̆ mơthưr đĭ. Mơ̆ anai kâo bơni kơ abih bang met wa kơ dŏ mơ̆ ƀôn sang Ơi Adai dŏ rơbit. Laih anŭn brơi Ơi Adai dŏ rơbit, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Ƀơi čar ala tơpơngư ta dih, wơ̆t kơ met ih kuing ñu, čang Ơi Adai dŏ rơbit, laih čang kơ ƀing gơ̆ khnâo khnang kiăng djru mơyang kiăng tlaih ba. Wơ̆t met wa khŏm dŏ dŏ čar Mi, čang Ơi Adai dŏ rơbit, hăng drơi jăn thâo dih lăng ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ.